Le seul homme de la ville qui avait compris qu'ils n'étaient pas des monstres, mais des inventeurs, comme lui. J'ai essayé de régler le mécanisme, mais je n'ai pas trouvé de solution. Oh, regarde, il a réussi. Ah, ça mérite une petite pause confiture. J'adore ça. Je mangerai toute la journée. Et une nuit, Je garde mon calme, mais je pourrais devenir beaucoup moins raisonnable. Trapenard voulait qu'il construise quelque Je chose, suis un inventeur, pas un assassin. mais il refusa. Et quand les chapeaux rouges voulurent m'emmener, Peut-être que si je m'emparais de votre fils... Ne le touchez pas. Sauve-toi. Emmène mon fils. et puis... Et puis quoi? Ils ont tué l'homme.